Praise the Lord. Ndiyabonga ke kakhulu bazalwane bethu. Inhliziyo yam iyambulela kakhulu uThixo osincedileyo wasifela ngexesha elililo sabe namhlanje sisindisiwe. Izono zethu zixolelwe. Izono zethu azibizwa kuthi namhlanje ngoba zingaphantsi kwegazi likaYesu. Igazi likaYesu alisigqumi isono, koko liyasirimuva. So ke ngoku wazithathela kuye, itsho njalo ivesi, wazithathela kuye ubetho lokokuba sibethwa, lokuba sibe noxolo noThixo, laba phezu kwakhe. Ke ngoku ke sinoxolo ngoba uYesu uvele bethiwe. So ukuba ngaba besingayi kuba nexolo, kuzaba bekungenxa yokuba uYesu akabethwanga, akakabethwa. So ngoku ubethiwe uYesu, saphiliswa ke ngoku thina kwizifo zonke ngemivumbo yakhe. Namhlanje bazalwane, ndiyafuna nje uthetha kancinci ngeendawo ezibalulekileyo. Sometimes kum zibalulekile, komnye umntu ngeke zibaluleke. Ndiyathanda ke kakhulu abantwana bakaThixo baqaphele le ndawo yoba thina abantwana bakaThixo asifani nelizwe, yaye akufanelekile siphile njengelizwe. Ukuba iBhayibhile ithi ilizwe lileli esandleni songendawo, asikwazi thina singabantwana bakaThixo siyongqengqa kunye nelizwe esandleni songendawo. Izibhalo zisifundisa kwincwadi kaJohn ngokukodwa okokuba uthi uYesu, ezam izimvu zisesandleni sam, yaye akukho namnye uya kuzihlutha. Amen. So ke ngoku ke bazalwane, ndiyabulela kakhulu kuThixo wethu osincedileyo. Ndibulela nondivulela elithuba lokuba ndiphinde ndithethe. Bazalwane, into kakhulu endithethisayo namhlanje lulahlo olukhulu oluye lenzeka kwiintsuku ezinintsi ezidlulileyo. Kwazaliseka ivesi ethi ukuba bekunokwenzeka uSathane bezawulahla-lahle nabangcwele, nabanyuliweyo. Ayikwazekanga ke ukwenzeka loo nto ngoba zithe iingcambu zabangcwele, zabanyuliweyo sezishukuma, wakhweleta uThixo wathi ngabanyulwa bam aba, akavuma. So ke ndiyathanda ukuthi nale nto ke ngoku ndithethiswa nangenxeni yaloo nto. Siphantse ungena emgodini bazalwane ngenxeni yongaqapheli izibhalo. Uyabona uSathana uyinto ekhoyo. Abazalwane mabangayilibali loo nto. Nokuba uSathana walahlekisa ezulwini amadoda amaziyo uThixo, wawadonsa walahlwa kunye nawo. Amadoda amaziyo uThixo, the angels, wazilahlekisa uSathana. So ke ngoku ibandla likaYesu kufuneka liyazi, is not easy. Indlela sezulwini inzima inkonzo kaThixo. Ubunzima bayo yona uYesu uthi ilula, uthi idyokwe yakhe ilula, umthwalo wakhe ulula, nedyokwe yakhe imnandi. So ke ngoku thina sibona ubunzima ngendlela umtyholi alwa ngayo. Nathi ke ngoku bazalwane silwe nomtyholi singajonganga kulo usibizileyo. Kanti xa usilwa noSathana kufuneka ujonge kulo ukubizileyo, uJesu Kristu waseNazarete. Ndifuna ukuthi bazalwane, mna qobo lam ndiphantse ukulimala kakhulu, kodwa yakhawuleza uMoya Oyingcwele, wakhawuleza wathetha entliziyweni yam esithi mandiqwalasele i-second coming of Jesus, ndiqwalasele i-rapture.
ngoba i-rapture ne-second coming of Jesus zindawo ezimbini ezingadibaniyo. I-second coming of Jesus isemveni kwe-rapture. So indawo yokuqala ke ngoku yi-rapture, and there is no darkness uma uYesu ezolanda ibandla lakhe. Inkazimulo kaJesu, inkazimulo kaJesu izawukhanyisela ilizwe lonke. So akukho bumnyama. Iphantsi yasilimaza bazalwane ubuxoki obuninji obuxokwa ngabazalwane. Uyabona nxa uxokiswa ngumuntu onxilayo akho ngxaki kakhulu. Kodwa uvula amehlo uma uxokiswa ngumzalwane. Umzalwane ukuxokisa ephethe izibhalo ngoba enomoya ongendawo. Exoka nje umuntu ukhona umoya ongendawo kuye. So ke ngoku ndifuna ukuthi ke bazalwane understandani ezi zindawo ngifuna ukuthetha ngazo namhlanje. Ndithi uSathana uyinto ekhoyo, noba ndingazothetha ngaye andizothetha ngaye, kodwa ibandla likaJesu malazi ukuthi uSathana uyinto ekhoyo. Xa kukho into efikayo kuwe, especially ingaveli kuJesu, ivela nakwabanye abazalwane, khawucela uThixo, thetha kuMnkosi, thethe ngomoya wakho. Ungakhawulezi uhambe naloo nto, uzolimala. Namhlanje ndiphakanyelwa yinto engavelanga. Kwizinto ezivelileyo bazalwane zikhona izinto ezingavelanga. Abantu bakaThixo mabayazi le mfihlakalo. Okokuqala nje mayaziwe loo nto yokuba izulu likhona yaye liyimfihlo etyhilwa kuphela nguThixo. Hawu bazalwane, mayilazi ibandla likaThixo exactly ngolo hlobo. And uThixo akatyhili izinto zakhe nakubani nakubani noba kukubani na. Unabo abantu abatyhilelayo. Amen. And utyhilela abantu abanemfihlo. Ngoba le nto ayityhilayo iyimfihlo. Uyityhilela abantu abanesifuba. So ke ngoku ndifuna ibandla li-understande le ndawo. Ndithi izulu liyimfihlo. Liyimfihlo, you cannot stand outside ukhombe uthi naliya izulu. uThixo walisusa izulu lalingekho in fact emhlabeni, kodwa walibeka kude kakhulu emhlabeni izulu. Bazalwane, ukuthathwa kwam ndasiwa ezulwini, uyabona ke funeka uqaphele lento, amazulu mathathu. Kukhona izulu lokuqala apho uSathane ankanise khona. Amen. Unkanise khona uSathana, akafuna unyakaza kulaa ndawo, uvala imithandazo yabangcwele. Ngoba kuthi umthandazo, noba umuntu ethandaza ngeke ubone umthandazo, ngoba umthandazo ungumoya. uSathana ke kuba engumoya, izinto ezingumoya uyakwazi uzibona. Masambeni ke bazalwane, indawo endiya kuyo ke yile ithi liyimfihlo izulu, alivelanga. Ukufa kwam ndasiwe ezulwini ngo-81, 1981, ndafa ndabheka ezulwini. Njengoba ndithi amazulu mathathu, elokuqala apho uSathane ankanise khona, elesibini kulapho kuneparadesi khona, elesithathu kusemzini kaThixo. Hawu bangcwele, kusemzini kaThixo. Kulapho uSathana wenza imisteyiki khona, wathi ndizawunyuka ndiye ngapha kweziganga zamafu, ndizenze, ndozihlalisa ndizenze osenyangweni. So yaba imisteyiki kaSathana leyo. Uyabona izinto zingatyhilwa nje bazalwane. Abazalwane baye bacinge ngolunye uhlobo nxa betyhilelwa imfihlakalo. Azilinganise. Ngoba uSathana waye kwindawo akuyo, andizothetha ngaye benditshilo.
waye wabona ukuba unako ukunyuka aye ngapha kweziganga ayongena egquguleni likaThixo. Yho bazalwane, mamela ke, ndithi ndathathwa ke ndasiwa ezulwini. Ilizulu la ndawo ndikuyo ndayaziswa kakuhle kuba ilizulu. I can't tell you ukuthi lelesibini lelesithathu apho uThixo khona, kodwa lizulu. Nansi ke indawo endifuna uyityhila ngale ndawo. Xa ujonga umhlaba yabona phaya, yonke into oyithethayo uyibona clean futhi. Yonke into oyithethayo uyayibona. Umhlaba xa le angel yayithetha nam, ndawubona umhlaba ungangebhola yegolf, ngendlela okude ngayo ungangebhola yegolf. So ke ngoku ke izulu kwiparadesi still bazalwane very far. Yo, very far izulu. Nansi ke wenza uThixo ngokwakhe ngabomu ukuthi umhlaba ube distance ezulwini. Ngoba emhlabeni kukhona abantu abanempenduka, abantu abajibilikayo, abantu abangakwazi uzigcina izinto abazibonileyo. Masambe, ndithi ke izulu laba imfihlo ngolo hlobo alikho lula. Nini mamele kakuhle bazalwane, alikho lula. Njengoba abazalwane kulula okuba athi umuntu vele ezulwini wathi uYesu kum uzuthi ebantwini, ayikho lula. Let me tell you that. Alikho lula izulu. Izulu liyatyhilwa. It's very rare okokuba uthi uthathiwe wasiwa and then uzawubuya. No, ayikho njalo bazalwane. Amadoda athathwayo, uEnoch wathathwa, oMelkisedeke, oEliya bathathwa, ababuyanga bazochaza imeko yasezulwini okokuba kunjani ezulwini. Ungaya ezogweni ubuye uzochaza imeko yasezogweni. Lilungelo lakho, lelungelo likaThixo elo futhi ukuba wena wazi ukuthi isihogo sikhona ukwenzela uba ungoni. Kodwa indawo yezulu, glorious place of God, ayivelanga bazalwane, ayivelanga, ayikho lula. And ke yabona lento ndithethayo, ungayiva ngendlela oyiva ngayo, ungayiphika uthanda, ungayivuma uthanda, kodwa ndikuxelela imfihlo yokokuba izulu alivelanga. Ayonto njengoba uyabona iAmerica ikude kakhulu, kodwa you can go eAmerica ubuye uchaze zonke into ozibonileyo eAmerica. Izulu alikho njalo bazalwane. Ungaya emathunjini omhlaba, ungaya ezantsi olwandle, uyawubona izinto phaa ezantsi olwandle. Izulu alikho njalo bazalwane. Abayiqonde abazalwane loo nto leyo. Izulu ngumzi wongcwele, ngumzi kangcwele. It's a glorious place. Nakhona igama elithi ngcwele alifanelanga izulu. Izulu liglorious. So ndithanda ukuba abazalwane mabayazi. Andithethi bazalwane ndisingisele kwabaxokayo. Oxokayo umuntu makaqhubeke axoka, kodwa ndisingisele kwiimveku zikaThixo ukwenzela uba zilumke, zingathathi yonke into evela ebantwini. Uyabona abantu bazawuthi, Mbewu, uthe wena kaloku uvela ezulwini. Ndikuxelela ndithi amazulu mathathu eli ndisuka kulo ayililo eli likaSathane. And angeke ndikudescribele ukuthi lileliphi leli le paradise okanye kulapho uThixo khona, but I'm perfectly sure ayiyo le ndawo apho uThixo akhona.
Masambeni ke bazalwane, ibambe lonto izulu limfihlo akho lula. Mamela, xa into ingonelanga okanye ingonelisi, uThixo uyayazi. Engayongezi nje ngumlinganiselo awukhuphileyo. Right bazalwane? Uyabona lo mlinganiselo uThixo asinike wona, akukho sizathu sokuba abantu bafune ngapha kwawo, because abazofumana. Noba ungazama ngeziphina indlela ufune okokuba hayi make kutyhileke enye into, ayizokwenzeka. Ngumlinganiselo uThixo awukhuphileyo. Ndithi xa into ingonelanga, maybe wena wonelanga uyafuna ukwazi ngezulu, masambe, okanye ingonelisi, ndithi kuwe uThixo uyayazi engayongezi nje okuba wena uyayazi. Ngumlinganiselo awukhuphileyo yena uThixo. Umntu unikwe umgangatho othile. Khumbula emyezweni weEdeni, umntu wayehlala kwindawo ebalulekileyo ebekwe nguThixo ngedinga. Kodwa umntu wemka ebusweni bukaThixo. Kwafuneka umntu asuswe kule ndawo. Ithi yawugqiba laa ndawo ifihlwe. Understandani bazalwane, yiEdeni. Kwakukho namnye umntu oke wathi ndivele emyezweni weEdeni, ngoba iEdeni le yona kuqala iyimfihlo. That's why uThixo wabeka ikherobi enerhele elijikajikayo ukugada indlela ebheka emyezweni weEdeni. Masambeni ke bazalwane, ukuba ndikuxelele lento, ukuba uphethe izibhalo ulibambe ngesandla izulu, yazi loo nto. Ukuba uphethe izibhalo ezingcwele ulibambe ngesandla izulu. Njani mfundisi? Ayikho into uThixo athanda ukuyityhilela umntu. Awukho umlinganiselo uThixo athandwa ukuba mawaziwe ngumntu ongekhoyo kwizibhalo ezingcwele. Umlinganiselo uThixo athanda umntu ukuba makawazi ukwizibhalo ezingcwele. So uyazidina ukufuna ngaphezu kokutyhilwe nguThixo. That's why sithi ke ngokuba ngaba uphethe izibhalo ulibambe ngesandla izulu. Okwesibini, inhliziyo kaThixo unako ukuyazi. Right bazalwane? Inhliziyo kaThixo unako ukuyazi ngoba yonke indaba yasezulwini ityhileke phaa kwizibhalo ezingcwele. Ngaphezu koko ikhona ezingatyhilwa ngezimfihlo. Zikhona ezimfihlo. Alityhilwa ngalonke izulu kwizibhalo, kodwa kutyhilwe indlela yabangcwele abazohamba ngayo ukuya ezulwini, nendlela yabangcwele amabaphile ngayo apha emhlabeni, nendlela abangcwele amabalithethe ngayo ilizwi likaThixo bencedwa nguMoya Oyingcwele. Masambe, akekho umntu owakha waya ezulwini waxelelwa nguYesu izinto azifunayo ukuze abe nokungena ezulwini. Nibambe bazalwane. Akekho umntu owake waya ezulwini wokwamkela umqulu okuba abana abantu baze ukuze bangene ezulwini mabenze lento, mabayenze lento, mabayenze lento bazawungena ezulwini. There's no such thing like that. Ayikho into enjalo. Kuphela indlela yokuya ezulwini, yokungena ezulwini, isezibhalweni ezingcwele. Mbewu, uthetha ukuthini ngoba uthi wena waxelelwa ukuba ezulwini kungenwa ngo-100%? Yes, kunjalo.
kunjalo 100% ngulo utyhilwe kwizibhalo. That's why iBhayibhile isithi ziphengululeni izibhalo ngoba niba ninobomi kuzo, zibe zona zingqina ngam. Ziphengululeni izibhalo. Uma ufuna ukuya ezulwini, likhona ixesha lakho lokuya ezulwini. Hayi ngeli xesha. Likhona, and nxa uhamba ngelo xesha lakho lifikile lokuba mawuye ezulwini, believe me, awuzobuya. Dade, awuzobuya. Nawe mfundisi wami awuzobuya. Once lafike la xesha lokuba mawusiwe, awuzobuya. Masambe, ngoba nsithi nje akekho umuntu owakhe waya ezulwini waxelelwa nguYesu izinto azifunayo ukuze ungene ezulwini. Izinto zonke uYesu azifunayo ukuze ungene ezulwini zifunyanwa kwizibhalo. That's right. Zonke izinto ezifunwa nguYesu ezingakukhokhelela wena mzalwane okokuba uye ezulwini zikwizibhalo ezingcwele. Abantu abangena sifuba abaye ezulwini. Bangaya soze babuye. Amen. Bangaya ngokuba bekholwa kuJesu, ngokuba bephile impilo engcwele, kodwa awuzobuya. Inye indlela ebangela uba ungabi nakubuya, yiva okokuqala kumaKorinte esibini chapter 12 verse number 4. Ithi la ndawo, uthi uPaul, ndazi umuntu owaxhilwayo wasiwa nakwelesithathu izulu. Uthi weva amazwi angena kuviwa ekungafanelekile ukuba athethwe. Niyibambe bazalwane. Akhona amazwi angathethwayo. Akufuneki umzalwane abelilo pholopolo kanye lopolopo. Akhona amazwi angathethwayo. Masambe ke, abantu bohlulwa kukugcina inhlambululo yomuntu, ahambe ethetha ngayo. Yiyo lonto eyenza izulu lifihlakale. Bahamba abantu bethetha ngenhlambululo. Yabona amabandla ethu namhlanje akanayo inhlambululo, ayisafundiswa inhlambululo ngenxa yento yokuba uThixo eyityhilile indlela yakhe baze abantu abayigcina. Ityhiliwe indlela kaThixo kubazalwane, kodwa abantu abayigcina. Uma uhlambulula emntwini, kufuneka uhlambulule emntwini onesifuba, ongazohambe ithetha lento, ngoba nxa uhlambulula lo muntu liqiza izinto ezimdaka. Kunyanzelekile ke ngokuba wena kuhlanjululwa kuwe uyingcwabe lento ngoba imdaka. Ukuba ngaba akuyingcwabi iza kwenza nawe ube mdaka. Awunawuphatha into emdaka uhlunyuka nayo, iza kwenza ube mdaka. So ke ngoku sesinye isizathu esi esibangele ukuba izulu lifihlakale, njengoba uPaul esitsho, uthi weva amazwi ekungafanelekile ukuba athethwe. Right bazalwane? Abantu banamhlanje ndithi bayohlulwa, asinanhlambululo ezinkonzweni emabandleni. Ayikho kuhlanjululwa. Umuntu uthi uzawuhlambulula kuYesu, hayi mina ndizawuhlambulula kuThixo. Uyilahlile imfundiso, uyilahlile inkonzo yezibhalo ezingcwele, uhambe eqaleni, and le ndlela uhamba ngayo ayondlela ezakukhokhelela kuThixo. My God, ayondlela ezakukhokhelela kuThixo le uhamba ngayo. Ushiye indlela yenyani. Indlela yenyani ithi ndithume umuntu
phambi kobuso bakho, alungise indlela yakho phambi kwakho. Okwesibini ithi xelelanani iziphoso nithandazelane, sinamandla isikhungu selungisa siyeyisa. Xelelanani, ayikho ivesi ethi xelela uThixo, ethi xelela uYesu. No bazalwane, ayikho. Ekhoyo ivesi ethi thetha isono sakho kumzalwane wakho, asingcwabe yena, angahambe ephunga ngaso, ukuze umgangatho wenkonzo kaThixo uhle, njengokuba ndiwubona uhlile nje namhlanje. Uhlile, umoya oyingcwele akasasebenzi kakuhle emabandleni, engenakho bazalwane ukusebenza umoya oyingcwele xa abazalwane bengahlambulukanga, benendawo abazixokisa ngayo. Athi yena uhlambulula kuThixo, ayenzeki le nto, SOZE, soze yenzeke. Ungayenza wena kodwa uyazi ba it's not biblical. Mamelani bazalwane, uyayazi izulu indlela elinqabe ngayo, lento ndithi namhlanje liyimfihlo. Kukhona incwadi yaseHebhere, uchapter 10 verse 26. Chapter 10 verse 26 uthi, xa sithi sone ngabomu, bazalwane, vulani ingqondo, nivule indlebe, nivule inhliziyo xa nimamele lo myalezo. Amen. Xa nithi none ngabomu, isho njalo la vesi, akusasele dini ngenxa yesono, ngentetho evakalayo, there is no more forgiveness of sin. Amen. Alukho uxolelo lezono ngoba lento uyenze ngabomi. Right bazalwane? Ithi ke ngokulandayo sekusele okoyikekayo kakhulu, umgwebo nomsindo kaThixo ozawudla abo bachasayo. Nazi into eseleyo kuwe wena mzalwane, wonayo uqhayise ngenhlambululo. Abantu abahlambululayo bazalwane kufuneka ba-understande amabandla mamafundiswe kakuhle ngenhlambululo. Inhlambululo thina siyithatha ngeli xesha ufike enkonzweni. Ngeli xesha ufike enkonzweni uhlambulule, ufundiswe ilizwi likaThixo, wamkeliswe amandla kaMoya Ingcwele, ubhaptizwe, so that ungaphinde wone. Ibambeni bazalwane, ungaphinde wone. Then mawuhlala la ndawo ithi, obegiba umthetho kaMoses ebebulawa kungekho tarhu. Obegiba umthetho womuntu ekuthiwa nguMoses ebebulawa kungekho tarhu, kungekho sizi. Ithi ke ngokuniba kobeka phina konyathelela phansi unyana kaThixo. Uyabona xa usona ngabomi, uyamshikika okomkhunya wasekusini, uyamshikika unyana kaThixo, umnyathelela phansi. Mayazeke loo nto bazalwane. Okwesibini ithi, walibalela ekuthini liyinqambi igazi lomqophiso wakhe asingcwalise ngalo. Yebazalwane, zibuhlungu ezinto. Xa usona ngabomu, xa usindisiwe, akufanelekanga wone. That's why ndikhuthaza ukuba umzalwane uhlambulula ingcinga, awuhlambululi isenzo, ngoba uma sowenzile, ithi iBhayibhile alikho idini ngenxa yeso sono sakho, awuzophinda ukanyagushelwe. Amen. Uyihambe iqhubeke ithi, wawubalela ekuthini wawonyelisa umoya wobabalo. Bazalwane, uma ufunda incwadi kaMateyu ithi, owonyelise unyana omntu angaxolelwa, kodwa onyelisa umoya ingcwele akayikuxolela kweli lizwe nakwelizayo. Uyayiva ke ngoku le ndaba yaseHebhere?
wawunyelisa umoya wobabalo, wayelenza igazi lakhe yayinqambi, wamnyathelela phansi unyana kaThixo. Yonke indlela yokubheka ezulwini, wena ngenxeni yokona ngabomu, usazi uba akufanelekanga wone, uyibulela indlela yakho ebheka ezulwini. Mamela ke, you didn't know that. Ubungayazi, ungazibulali, lisekhona ithuba. Umuntu ongaziyo likhona ithuba lakhe, kodwa le ngozi ikubantu abayaziyo. Ithi nxa usona ngabomu, yabona emveni kokuba wena uyivile le VN, wayiva kuba awuxolelwa nxa usona ngabomu, waona emveni kuba uyivile le VN, I'm tell you the honest fact, brother, ungahamba umane uzilaqaza okumkhunya, uzilahle naphina naphina, awuxolelwa. Right, bazalwane? Siyaqhubeka ke. Inzima inkonzo kaThixo. Njengoba ndithi abantu bohlulwa kukugcina inhlambululo, bengahlambululi nje abantu abazenzi, kungenxeni into yokuba abantu abanasifuba sokugcina inhlambululo, abayigcini inhlambululo, bayinqabe, bahambe besothuka. Yo, ebetheni nomzalwane zenze lento. Yo, ebetheni uhambe sothuka, nqaba lento, ugqithe kuyo, thandaza, uzihlambulule. Khangela kwiTestamente endala, ebesithi umbingeleli awugqiba ukuhlambulula ibandla, azihlambulule naye. Kutheni wena ungumbingelelo zakwamkela inhlambululo zabantu ungazihlambululi? Funeka uzihlambulule wena, ngoba ezinto uzimane uzothuka. Funeka uzihlambulule, ucele uxolo kuThixo, ucelele aba bantu uxolo kuThixo, ubaxolele wena kuqala, andule ke ngokuThixo ubaxolele. Right, bazalwane? Ndithuthi ndiyibeka lo mhlobo ukuthi izulu hayi ayonto elapha kufutshane, bazalwane, likude izulu. Ndithi izinto zonke uYesu azifunayo ukuze ungene ezulwini sifunyana kwizibhalo ezingcwele. Abantu abangenasifuba abaya ezulwini babuye. Ungaya ezulwini kodwa uzobuya ngenxeni into yokuba uzawuthetha izinto uPawulos athethe ngazo, athe akufanelekanga zithethwe. Abantu bohlulwa kugcina inhlambululo yomntu. Right, bazalwane? Ndithi ke inzima inkonzo yasezulwini. Umuntu ngamnye, bazalwane, unenkonzo yakhe ekufuneka ayigqibe, andule ukuhamba uhambo olungabuyiyo. Ngento evakalayo aye ezulwini. Kufuneka abe nenkonzo ayigqibayo. Yabona uma utshila incwadi kaIsaya 57 uverse 2, ithi bayemka abantu bakaThixo amalungisa. Akukho mntu inakekelayo loo nto, okokuba ilungisa eli limka phambi kokuba kubekho ububi. Amen. Ilungisa limka phambi kokuba kubekho ububi. Mamela apha, isitshilelo 6 verse 9. Le ndawo ityhila amadoda akwaThixo asele alandulalayo, ayigqiba eyawo inkonzo. Ukubona izulu, uyabona, noba ingalula kuwe, ayikho lula kuThixo into yokulahla umuntu onenkonzo. Yiloo nto kungabalulekanga uyiqala, kubalulekile ukuyigqibezela. Apha kuMateyu 13, Mateyu 13 verse 34, ithi le ndawo, ezi ndawo zonke uYesu wazithetha ngemizekeliso kuzo izihlwele. Akathethanga ngokungamzekeliso kuzo, ukuze kuzaliseke okwathethwayo ngumprofeti sithi,
ndiyakuvula umlomo wam, ndiyakuvula ngomzekeliso umlomo wam, ndiyakukhupha izinto ezazifihliwe kwasekusekweni kwehlabathi. Right, bazalwane? That's why singenako ukushukuma okanye siye ezulwini ngaphandleni kukaYesu, ngoba izinto ezazikho phambi kokusekwa kwehlabathi zambulwa kuJesu. Najengoba uva phaa kwincwadi yesityhilelo ithi uThixo isitshilo sakhe awasityhilela uYesu Kristu, wazi uYesu Kristu wasinika uJohane ukuze uJohane atyhilele abantwana bakhe. Izinto uThixo ezaziwekayo ngenxeni engaphambili ezazifihliwe zikuYesu. That's why uYesu ekhuphe lo mlinganiselo kwizibhalo ezingcwele. Izwi lam ke eliqinileyo lithi, ibandla malilumke, abazalwane mabalumke. Ungathathi yonke into. Thandaza kuThixo ngento oyivayo. Thandaza kuThixo ngento oyibonayo. Akasweli into uThixo ngeke akutyhilele akuxelele ukuba yabona olu lulahlekiso. Namhlanje kukhona abazalwane abanesibindi basabambelele kulahlo ababelenzile lade ladula okokuba olu lulahlo, olu Thixo ethethe ngalo kwincwadi kaMateyu. Ethi babekunokwenzeka bekungalahlwa nabanyuliweyo, qha uYesu ngeke avume ilahleke imbewu yakhe. Ndiyabonga kakhulu ke bazalwane anisikelele uYesu. Ndiyabulela ningagcina ke nazi ukuthi uSathana uyinto embi ekhoyo. Uyakwazi ukuthetha ilizwi, ayithethe iEnglish yakhe ibe mnandi, uzukholo kuba mnandi kweEnglish. Ungayivanga noyiva laa nto ithethwa yila English. Amen. Akuyivi thini laa nto, kodwa uyolelwa yindlela athetha ngayo, ahonoze uyolelwe yiloo nto. Kanti akuyivanga eyona nto ithethwa ngulaa mntu, uyakulahla laa mntu. Yabona umntu onolwazi uyaliqiqa ulwazi, akadaphuli nje, uyaliqiqa ulwazi. So abazalwane mabancedeke bayibambe le ndawo. uYesu anisikelele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithethe ngelo hlobo ke okuba abazalwane mabaqaphele ukuba uSathane ukhona and uyalahlekisa. Okwesibini, maba-understand ukuba akukho kwamntu owakhe waya wabuya nomyalezo wazoxelela abantu emhlabeni basanukwenza lento. uYesu uthi i-information kaYesu ngokuyezulwini ikwizibhalo ezingcwele. That's why ithetha lo mhlobo lencwadi kaMateyu ithi, ndiyakuvula ngemizekeliso umlomo wam, ndiyakukhupha izinto ezazifihliwe kwasekusekweni kwehlabathi. NguYesu okhupha izinto, not wena uhamba ubheke ezulwini uzosixelela enye into. No brother, it's wrong. Wrong loo nto leyo. uYesu akuncede. Ezulwini bazalwane, imfihlo yasezulwini ukutyhilwa kwayo kum, ndivela esihogweni. Kwahlala indoda ecankwam yandifundisa ngeholiness, iqonde kubantwana bakaThixo abalapha emhlabeni. Yandifundisa ngobungcwele, yandixelela nge-100% holiness abantu abazawungena ngayo ezulwini. Yandixelela loo nto straight, and le nto ndithethayo bazalwane yile ikwizibhalo ezingcwele. Funda izibhalo ukuze uYesu akuncede. Sumamela Jesu, umamela qha abantu, umamela kabazalwane intshumayelo. Funda izibhalo. Xa ungazifunda izibhalo umamela umshumayeli yedwa, shumayela bhekeqeke uthi ogqiba uthi amen amen uhambe. Hayi, funda izibhalo. Le nto mayingqineke kuwe, ithethwe nguYesu. Mayibongwe. Makanisikelele uYesu in the mighty name of Jesus.